Croeso i'r Cwis Dyfalu Iaith. Helo, fi di Lleucu. Helo, fi di Lexi. A fi di Elin. Gair 1. Na nocw hovercraft sinau tu fei na dyna. Come on. Should we do that eto? Yeah. Na nocw hovercraft sinau tu fei na dyna. Na. Dangos o. Dwi'n gorffen. Na fi. Ydw'n Cymraeg? Fi heb hovercraft. Fi roi no hovercraft. Hovercraft yn llawn sliwenol. Mae'r ddwy'n anghywir. Helo, enw fi di Mared. Enw fi di Gy. Enw dwi di Aled. Gair rhif 2. Bwla. Bowlio. Gair ydi. Oedd y ddau'n anghywir felly. Banks. Helo, enw fi di Nel. Enw fi di Ceri. Enw fi di Nia. Gair rhif 3. Na y cacw o. Y gair yw fy enw i yw. Come on. Mae'r ddwy yn anghywir. Come on, Owen. Enw fi di Ela. Enw fi di Gwen. Enw fi di Owain. Gair rhif 4 yw ai domoni ico. Y gair cywir yw dwi'n digaru di. Dim spotty dog. Oedd y ddau yn anghywir. Da iawn. Dwi'n cael pie fish yn y dwy.